Śmiechy śmiechami. Tak. Śmiechy śmiechami, co? No tak. Strasznie mamy drugą fajnie. Strasznie. O, patrz. A te uśmieszki do tatusia pokażesz jeszcze? Czy już nie, bo jest kamerka? Mamy jakiś bunt, tak? Jakiś to bunt mamy chyba. Do kamery się nie uśmiechamy. Tak? Mamusia schowa kamerę. No. I teraz? Nie ma kamery. Teraz? Pouśmiechamy się troszkę? Co? No. Chyba jednak nie. Oj, łobuziak. Łobuziak. Oj, oj, oj. Jakąś awanturę będziemy mieli chyba zaraz. Przeważ o kamerkę. Zobaczył, no. Nie da się ukryć kamerki. Uśmiech do kamerki. Miziuś. Uśmiech, Mizuś. Mizuś, uśmiech. Nie. Nóżkami go, jak Hmm? jego nóżkami powiedziesz. Nie może się skoncentrować. Co ten tata robi? Tylko to jest bogatsza mleczko w tym brzuchu, to jest takie papiki wcale się nie dziwię. Co, ale no widzimy, takie papiki są. Tam taki jak w bębenku jakim. W bębenku jakimś pełnym mleczko. Oj. I love to be cheeky, no. Rzeczywiście. No to pa, mamusia już idzie Pa. tak